Herkese merhaba. Bugün yine aşırı kolay ama çok lezzetli bir tarifle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi ana malzemem kabak. Kabakla çok güzel bir salata yapacağım. Kabağı rendeledikten sonra tavada güzelce soteleyeceğiz arkadaşlar ve daha sonra da yoğurtlayacağız. Şahane bir tarif olacak yani. Ama bu tarifin en güzel kısmı kabakların kabuklarını da atmıyoruz. Onları da değerlendireceğiz arkadaşlar. Önce kabukları güzelce soyuyorum. Siz istediğiniz şekilde soyabilirsiniz. Ben bu şekilde soydum arkadaşlar. Soyacak yardımıyla da soyabilirsiniz. Hangisi size daha kolay geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Kabuklar çok ince değildi. Zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Kabukları güzelce soyduktan sonra ince ince şerit halinde doğruyorum. Ben bu tarifte 3 adet kabak kullandım. Siz kişi sayısına göre artırıp azaltabilirsiniz arkadaşlar. Zaten finalde de ne kadar çıktığını göreceksiniz. Kabuklarını ayrı bir şekilde yapacağız. O kadar lezzetli oluyor ki arkadaşlar, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Kabukları da yine çok güzel soteleyeceğiz tavada. Ben kabukları soyarken hepsini aynı eşit derecede soymamışım arkadaşlar. Biraz kalınları da kaçmıştı arasında. Sotelerken biraz pişmesinde sıkıntı olabilir. Bu yüzden siz biraz ince olmasına dikkat edebilirsiniz. Ama dediğim gibi hiç sorun değil. Zaten soteledim. Diğerleri biraz daha fazla pişmiş oldu. Ama lezzetinde herhangi bir sorun yoktu. Bu şekilde de doğradıktan sonra arkadaşlar görüyorsunuz spagetti gibi oldular. Şimdi kabukları bir tabağın içerisine alıyorum ve rendeleme işlemine başlıyorum. Kabakları gördüğünüz gibi rendeleyeceğim. İsterseniz robotla da rendeleyebilirsiniz. Ben 3 adet büyük boy kabak kullandım. Bu sefer misafirlerimiz vardı ve çok fazla yaptım bu yüzden. Ama hep söylüyorum, siz evinizde kişi sayısına göre ayarlayabilirsiniz. Yaz günlerinde de bu tarifler gerçekten sofraya çok yakışıyor. Hem salata gibi hem meze gibi istediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kabakları rendeledim. Uygun bir tavanın içerisine 3-4 yemek kaşığı kadar zeytinyağı koydum ve kabakları kavurmaya başlayacağım. Bu sırada üzerine ceviz ilave edeceğiz arkadaşlar. Küçük küçük parçalara ayırıyorum. Daha fazla ceviziniz varsa daha fazla kullanabilirsiniz. Ben evde bu kadar vardı, bu kadar kullandım. Bir tutamdan daha az da maydanoz kullandım arkadaşlar. Eğer varsa evinizde dereotu bu tarife daha çok yakışacaktır. Ben dereotu olmadığı için maydanoz kullandım. Bence maydanoz da bu tarife yakışıyor. Her ikisini de kullanabilirsiniz. Ben bu işlemleri yaparken kabağım tavada soteleniyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pişti, suyunu güzelce çekti. Rendelediğim için de çok çabuk pişti arkadaşlar. Hemen uygun bir kabın içerisine alıyorum ve soğumasını bekliyorum. Birazcık karıştırıyorum. İçerisine bir tatlı kaşığından çok az tuz ekledim. Yani bir çay kaşığı kadar da diyebilirim. Yine kontrollü ekleyip tadına bakabilirsiniz. Az gelirse yine eklemesini yapabilirsiniz. Şimdi kabukları sotelemeye başlıyorum arkadaşlar. Enfes bir tat oluyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hafif de kıtırtı olacak böyle. Çok güzel olacak. İçerisine biraz ceviz, biraz nane, çok az pul biber ve tuz ilave ettim. Siz damak zevkinize göre farklı baharatlar ilave edebilirsiniz. İsterseniz pul biberi daha çok ekleyebilirsiniz ama ben dediğim gibi çok az kullandım. Bakın tavada sotelendikçe ne kadar güzel pişti. İnce olanlar daha çabuk kızardı. Gördüğünüz gibi diğerleri kalın olduğu için biraz daha pişmesine ihtiyacı var. Ben sürekli karıştırarak pişirdim hepsini güzelce. Ama zaten sebzeler çok çabuk pişiyor arkadaşlar. Bir yandan baharatlarını atıyorum ve bir yandan da pişirmeye devam ediyorum. Altı kısıktı. Başlangıçta orta ateşte sotelemeye başlamıştım ama yanacağı için arkadaşlar kısa aldım ve kısıkta çevirerek sürekli karıştırarak pişirmeye devam ettim. Tek tek de gördüğünüz gibi malzemelerini ekliyorum. Cevizi ve baharatları ekledikten sonra bir müddet daha karıştırdım ki birbirine lezzetleri güzelce geçsin. Ondan sonra da altını kapatıyorum ve artık sunum yapmaya başlayacağım. Kabak rendesini sotelediğim tavada arkadaşlar kabuklarını da soteliyorum gördüğünüz gibi. Hem tavam ısınmıştı hem de yağlıydı. İçerisine çok az miktar daha yağ ekliyorum. Gördüğünüz gibi kabuklar da hazır hale geliyor. Hiç israf yapmadan güzelce değerlendirdiğimiz bir tarif oluyor. Şimdi sıra yoğurdunu eklemeye geldi. Varsa eğer arkadaşlar süzme yoğurt kullanabilirsiniz. Önce doğradığım maydanozları ilave ediyorum. Karıştırdıktan sonra da yoğurdunu ilave edeceğim.
Normal ev yoğurdu kullanırsak arkadaşlar sulanabilir. Bu yüzden dediğim gibi yoğurdu süzebilirsiniz. Diğer tarifimde de gösterdiğim gibi süzme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Ben yine aynı şekilde yaptım. Ne kadar güzel süzüldüğünü görüyorsunuz arkadaşlar. Elimden geldiğince sizler için arkadaşlar pratik ve lezzetli tarifler paylaşmaya çalışıyorum. Olabildiğince de ekonomik tarifler paylaşmaya dikkat ediyorum arkadaşlar bu sıralar. Bunlar da bence herkesin rahatlıkla yapabileceği tarifler. Yine aynı şekilde içindeki yağ miktarını azaltıp diyet yapanlar için de bence gayet uygun tarifler. Lezzet olarak da çok güzeller. Görüyorsunuz, şimdi tabaklama işlemine geçiyorum. Bütün malzemeleri güzelce karıştırdım. Tadına baktım tuzun arkadaşlar. Benim için yeterliydi. Siz daha fazlasını da ekleyebilirsiniz tadına baktıktan sonra. Kabağın kabuklarını da güzelce üstüne süsleme amaçlı koyuyorum. Bakın ne kadar güzel görünüyor ve lezzeti de gerçekten çok güzeldi. Cevizin, nanenin ve pul biberin verdiği tat bir başka oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Bakın görüntüsü bile iştah açıcı. Arkadaşlar videomu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Telefondan izleyenler için de artık hype puanı verme diye bir sistem var. Onu da verirseniz çok mutlu olurum. Yorumlarınızı bekliyorum. Herkese iyi günler.